Uwo mwaka twawise umwaka wa mbere muri urwo rugendo rura kuri ca gihugu giteye imbere, kuko murazi ko ariho twari duhejeje kubona n'ishusho yaco. None nezerejwe nuko umwaka wa mbere ariho duciye tuvumburana vyinshi, tukagira n'indongozi zibushitse. None rero aha tumenye ko urumuri kuri uyu mwaka wa mbere w'iyo nzira ni urumuri rutazozima, kuko uru rumuri rugitangura hariho ikimenyetso twabonye kitahora kiba, kuko uko bukeye uko bwije Imana iratwereka aho urwo rumuri rwatanguye urugendo ruhezagiwe, uwo muco ukagenda uri kumwe n'Imana ukwira Abarundi bose. Nta mukuru w'umutumba n'umwe atakozeko, nta ndongozi itakoze kuri uwo muco. Arico cizere ko indongozi z'ubu zizogendera mu muco, indongozi z'ubu zikatumurikira, zikatubera akarorero, zikatubera abungere, ziturongora muri iyo nzira irora ku gihugu giteye imbere. Muri urwo rugendo nta n'umwe akwiye gusigara inyuma, yaba mukuru yaba muto, twese dutegerezwa kugira icyo dukoze kugira ngo igihugu gitere imbere. Umurimyi yumve yuko ategerezwa kungura ubuhinga bwo kurima kugira yimbure vyinshi, umwubatsi yungura ubuhinga bwo kubaka, ndetse rutagure kubaka amagorofa kugira ngo twagure amatongo yacu. Turakenguruka kuko kuri uyu mwaka twararimbuye umuyaga nkuba, tumaze kuwugwiza inshuro zirenga zitatu ku muyaga nkuba twari dufise mu myaka 5 iheze. Ibi vyose n'ibimenyetso. Umubumvyi amenye kubumba ibirama, umubaji abaze, umwigisha yigisha ubuhinga, abana bacu bakore bafise ubuhinga, umuganga avure, kugira ngo twese tugume dufise amagara meza. Ikitibagirwa n'ay'amahoro, uru rumuri rw'amahoro rugume koko ari rwo rutwereka iyo tuja, twumve ko ari urumuri rw'amahoro, ntituze turekurikiza twafashe. Iki ni ikimenyetso kitabesha cerekana ko twamaze kubumbatira amahoro, kandi tuzoguma twibuka iyo twavuye kugira ntituze dusubireyo.